Saat ini kamu sedang batuk, tapi cuma ada ini di rumah. Sini, Minggi kasih tahu tips teknik pijat di rumah dengan menggunakan minyak herbal sinergi. Tonton video ini sampai habis ya. Yuk simak. Langkah yang pertama, oleskan minyak herbal sinergi, kemudian coba pijat di bagian bawah ibu jari dan pergelangan tangan. Lalu pijat selama 3-5 menit. Langkah yang kedua, kamu bisa lakukan pijat di sudut kuku bagian luar ibu jari, kemudian tekan perlahan. Gimana? Mudah bukan dengan menggunakan minyak herbal sinergi? Selamat mencoba ya.